Emrê min teqrîban du sal bû. Şelalat Fal ya ez ê girtî pên min şelalî ne û ev pê min jî ji ber han û çûnê ez ê keftî yê platîn kirî rastî du milyona min ê emelî kirî li dixtûr e û her wisa horîkariyeke xêrxwazekê êkê bo min kir bîtin û rastî han û çûna min jî digel hevala geleka bi zehmet e. Wextê ez berê xwe demê hevalên min tên û çin min şiyan nîne ez ê ser ewî diya ekasa êşê milên min ê digirtî rastî derec bît rêkeka dîr bît bo min rastî zor nexweş e siyabûna seyara ev tiştê wisa bo min rastî geleka bi zehmet e. Wekî dî jî ma Jiyana min husa elhamdulillah ji kerema Xwedê bi rêve çîtim bes pa Xwedê seyda yo wekî îmkanet yên malê mesref û malê xanî û xanî me nîne yê hikmetê ye û em kirêdar elhamdulillah em kirêdar nîne bes pa xaniyê me yê bê ser û ber e pence şikestîne dîwarê tu axin me şiyan nîne me pêçîbûn nîne em çêkey pîviya meaşekê me yê meaşekê bê ser û ber e çi mesref û malê tê hal nayê te. Xêratina bernamê bexşîn ken ku seredana me kirî, em ji bîr nekirî, hatiye vêre ev erebane înoy rastî cê dilxweşiya me ye. Em gelek pê mirtah bûn heta vê gavê me şiyan nebû em biçîne seredana, biçîne cêya, biçîne mizgeftê bes vê gavê elhemdulîlah ji dewla serê Xwedê û hikûmet bernamê bexşîn rastî ev e zor tiştekî baş bû bû me kirî û em zor pê mirtah în Xwedê xêra mezin ke yê di pê re bû yê di kirî yê bû me înoy û Seyda zor dê borê min sivê ket û zor dê hon nûçûna min tebî ket û heta vê gavê min tiştek sîkê viya ba an min şiyan nebûne biçim rastî îla min ey camêrek firikê borê an seyerekî xêrxwazekî bû mîna bes elhemdulîlah ji kerema Xwedê horîkariya bernamê bexşîn ev horîkariya bû min kirî hemû şoxlên min dê pê qetin îşallah bona ya Xwedê dê şêm hemû cêya çimê dê seredanên min cihên min dê pitir bînim dê pitir hêm û çim rastî ez wekî berî wextekî zîndanekê bû bû min şiyan min şiyanê tan nûçûnê nebûn vê gavê elhemdulîlah ji kerema Xwedê Bi horîkariya bernamê bexşîn û horîkariya wan hevalê pê rabûy, rastî gelek ez ê pê mirtah im û dê gelek ciha çimê û dê gelek dinyayê jî bînim înşallah û dê şêm şolê xwe jî pê qetînim rastî ev e geleka fer bû bû min û em xêra dina wan xêrxwaza ke Xwedê xêra wan xêrxwaza jî mezin ke te yê pê rabûy û ew ê kirî û ew ê ferê kirî û em xêrhatina bexşîn jî dikeyn rastî ku em ji bîrî nekirî seredana me kirî horîkariya me kirî rastî ev e xêreka mezin e. Xwedê Teala ejê xwe ra mezin ket. Xwedê Teala hemiya dîn û dinya serferaz biket. Xwedê eva sê sal eva sê sal ev Xwedê bi me te hemû hemû bi Xwedê ku pola tê min Xwedê kekî dî min şê min tey de madê hûma malê ema eke mizgeft nebî de neçim çima çedo. Xwedê neçim çima çima to diyê Xwedê neçim çima çi cekî Xwedê îlo mizgeftê wî to diyê hemû bi çimê. Erê bi Xwedê ku pola erê bi Xwedê ku pola tey de erê bi Xwedê ku pola çim Xwedê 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 gelek cor Xwedê ve conê me hê ez ê yêna sax fiqir ez ê çiya pêş Xwedê neçim der çikim wisa kevim. Xwedê hîkaya xira ko bî înşallah. Eve cî gelek bû min nefîete dê bû todiyê boş bî ko heke biçim em xulakê sera done do Xwedê dayê ko min virê bû Xwedê hat kute min gote kiçe xwe gel mare do biçiye ez neşim heke de tim girî. Feqirê gel min got. Xwedê heke eve dê hemû dê çime dê İki destê min bigî. Xwedê xêrê wan mezin ke înşallah. Walla keyfa min be min ceftê pê hate. Heke min min çi dî pê nîne teyde. Belê hebû min ceftê Xwedê bû min dinyayekê tînî. Ha nivêje kar çi min ceftê hatê wa me ji kar biheştê. Posa bexşînê dikem ev erebana bû min înoyê ew xêrxwazê te ev înoyê ew xudanê ev firekî bû min îşallah Xwedê ji wan razî bî. Xwedê heqê wan bide te. Heke Xwedê min çi pêşîno bî. Belê îla Xwedê heqê min Xwedê heqê wan bide te îşallah.